Pemirsa, angin puting beliung menerjang pemukiman warga di Kecamatan Sukadiri, Kabupaten Tangerang, Banten. Selain menumbangkan pohon, angin yang berputar selama hampir 3 menit tersebut juga merusak sedikitnya 45 rumah warga. La ilaha illallah. Allah. Pemirsa, inilah detik-detik angin puting beliung yang berputar di area persawahan di Desa Sukadiri, Kecamatan Sukadiri, Kabupaten Tangerang, Banten pada hari Senin. Angin kencang yang masuk hingga ke permukiman membuat sejumlah atap rumah warga rusak cukup parah. Bahkan peristiwa itu juga membuat isi rumah milik salah satu warga berantakan karena tersapu kencangnya tiupan angin. Sementara itu pemirsa, pada Selasa sore sejumlah warga terlihat mulai memperbaiki rumah mereka yang hanya mengalami kerusakan ringan dengan menggunakan sisa atap yang masih bisa dipakai. Warga mengatakan sebelum angin kencang menerjang permukiman, saat itu hujan turun cukup deras selama hampir 1 jam. Duh, anjing. Banjir lagi, gimana ini banjir ini? Tuh saat hujan saya masuk ke dalam, nggak taunya angin ngikutin ke dalam ke saya situ di belakang saya posisinya, nggak taunya angin itu pas saya ajan muter di dalam itu dalam rumah. Pas saya ajan dalam rumah nggak taunya tuh angin keluarnya dari samping rumah saya langsung ngebongkar itu tembok itu langsung ngejeblak. Ya itu setelah itu udah saya nggak bisa